Assalamualaikum, selamat pagi. Alhamdulillah ada lagi rezeki yang boleh kita kongsikan. Oke, ini kali projek Isuzu D-Max model engine OJK1 2.5. Masalah D-Max ni dia naik panas. Dia boleh overheat. Apa yang owner sudah buat, dia sudah buat top overhaul. Ini kalau nampak dia bersih. Dia sudah buat top overhaul. Lepas tu sudah kipas ni dia tambah minyak. Kipas ni terlalu berat. Supaya konon-kononnya supaya kipas ni laju. Tapi kalau terlalu berat begini tidak baguslah. Dia sangat berat. Dia sudah isi minyak. Dia sudah servis tangki. Lepas tu dia sudah lepaskan termostat. Tapi enjin masih pandai naik panas. Dia naik panas ni kadang-kadang kalau di traffic light, tapi kalau dia jalan panas tu pandai turun sikit. Lama-lama sekarang biar berjalan pun dia naik panas. Makin teruk sudah. Ya, radiator sudah servis, kipas dia tambah minyak supaya berat, supaya kipas ni laju. Lepas tu termostat dia sudah lepaskan, tapi enjin masih naik panas. Oke, kita mau kongsikan di mana masalahnya. Banyak sudah dia buat. Jadi untuk maklumat yang lebih tepat, saya guna scan tools. Saya ambil dia punya data suhu enjin. Oke, coolant temperature sensor. Ini. Oke, kalau kita tengok coolant temperature sensor ni, sekejap. Oke, kalau kita tengok coolant temperature sensor ni, dia 31 darjah Celsius. Maksudnya suhu luar lah, suhu Malaysia lah. Saya enjin belum hidup kan. Saya gunakan scan tools ni untuk mau tahu betulkah enjin ni panas, adakah masalah meter ataupun masalah sensor ni, coolant temperature sensor ni. Manalah tahu meter atau sensor ni bermasalah kan, dia tipu kita kan. Jadi saya gunakan scan tools. Oke. Sepatutnya kalau radiator sudah servis, kipas ni laju, sangat laju sebab berat. Lepas tu termostat sudah buka, sepatutnya enjin ni sejuk. Dia tidak akan boleh sampai setengah. Temperature tu dia tidak akan sampai setengah. Maksudnya dia di bawah 80 darjah Celsius sebab laluan air terlalu terlalu lancar kan. Itu yang sepatutnya lah. Jadi kita coba start enjin. Oke. Tuh temperature masih di bawah, kita panaskan enjin dulu. Kita onkan aircon. Ini dia punya masalah. Sebelum ini dia cakap bila di traffic light aircon ni akan hilang, pelan-pelan hilang, lepas tu enjin naik panas. Satu lagi saya lupa. Satu lagi dia punya masalah, dia cakap minyak enjin pandai kurang. Tapi asap tiada. Kalau tengok ni hose grid dia buang ke bawah. Oke, kalau kita tengok hose ni dia ada asap. Bawah. Ini kalau kita tengok hose ni dia tidak asap. Tapi kenapa minyak enjin pandai kurang? Oke, kita biarkan dia panas dulu. Saya hidupkan aircon, kita biarkan dia panas. Nanti kita tengok balik suhu tu berapa. Masa bila dia boleh naik panas. Jadi kita test drive. Sekarang suhu baru 36 darjah Celsius. Oke, kita sudah hidupkan lama di Max ni. Sekarang baru nampak lah. Sekarang suhu ni dekat setengah, sikit lagi sampai setengah. Saya kasih hidup lama, dia tidak berjalan tuh. Untuk mendapatkan suhu yang lebih tepat, saya guna scanner. Nih, suhu sekarang coolant temperature ni 97 darjah Celsius. Oke, untuk enjin yang tidak menggunakan termostat ataupun termostat yang dilepaskan, suhu tidak boleh tinggi begini. Dia mesti mau rendah. Dia tidak akan sampai setengah nih. Dia tidak akan sampai 97 darjah Celsius sebab laluan air sangat lancar. Sebab D-Max ni
dia sudah buat servis tangki. Lepas tu kipas dia tambah minyak supaya berat, supaya laju pusing. Termostat lagi dia lepaskan. Sudah buat top overhaul lagi. Sepatutnya suhu ni tidak boleh sampai setengah. Dia mungkin di bawah 70 darjah Celcius kalau tidak menggunakan termostat. Ini dia sangat tinggi. Beginilah dia punya simptom nih menurut owner nih. Kalau dia jalan sampai di traffic light, masa menunggu tuh kan, nanti pelan-pelan aircon tuh hilang. Macam sekarang nih lah, aircon hilang. Lepas tu dia cakap temperature tuh akan naik. Tapi kalau dia jalan, temperature tuh akan turun sedikit. Tapi sekarang kalau sudah naik temperature nih, dia jalan kan tetap temperature tuh akan naik, kecuali dia matikan engine, kasih rehat sekejap, baru engine tuh boleh sejuk sekejap. Kita tengok apa masalahnya. Oke. Ini kita buka bonet dulu. Oke. Hose tidak keras. Hose radiator bagian bawah pun dia panas, maksudnya air memang lancar. Tangki spare tidak mendidih. Radiator sudah servis, kipas sudah tambah minyak, termostat sudah dilepaskan tapi engine masih panas. Water pump dia cakap tidak bermasalah. Oke, kita coba lepaskan belting aircon. Kita coba dulu lepaskan belting aircon. Ini sebab saya perasan aircon ini tidak sejuk. Tapi kompresor masih jalan. Kompresor masih jalan. Itu magnet clutch itu masih jalan, tapi aircon tidak sejuk. Kita coba lepaskan belting aircon. Sebab semua dia sudah buat. Jadi kita coba lepaskan belting aircon. Kemungkinan besar aircon ada masalah bahagian magnet clutch ataupun aircon itu sendiri bermasalah, jadi dia sangat berat. Jadi bila dia sangat berat, engine nih setengah mati mau bawa tuh kompresor aircon. Oke, saya coba lepaskan aircon, belting aircon. Aircon ini terlalu panas. Aircon ini sangat panas. Dia punya pom ini sangat panas. Sangat panas. Oke, kita coba lepaskan belting aircon. Ini langkah yang awal lah, langkah awal. Jangan bagi aircon ini berfungsi. Kita coba lepaskan belting aircon dulu. Mungkin di sini terlepas pandang, sebab semua sudah dibuat. Tapi kenapa engine masih panas? Panasnya. Sebab kalau engine tidak menggunakan termostat, suhu tuh dia tidak boleh tinggi. Tapi yang peliknya di Max sekarang nih, biarpun suhu tuh sampai 97 darjah Celcius, air di radiator ini tidak mendidih. Tidak menggeledak. Di spare tank pun tidak menggeledak. Kita coba lepaskan belting aircon dulu. Lepas itu kita coba hidupkan engine. Sangat panas. Oke, ketatkan balik ni nut. Ini untuk mengelakkan macam berat. Dia punya magnet clutch goyang. Magnet clutch aircon ni goyang. Tuh.
kemungkinan besar masalah di sini. Tuh goyang. Oke, kita coba dulu hidupkan engine. Kita tengok dia punya perubahan selepas kita lepaskan belting aircon. Saya pasang dulu scanner untuk ambil balik datanya, data suhu tuh. Oke, kejap ya. Mungkin di sini terlepas pandang. Kenapa selepas semua dibuat, engine masih naik panas? Oke, kita masuk data list. Air radiator pun saya tidak tambah ya, sebab tadi pagi sebelum start engine ini saya sudah saya sudah tambah. Jadi kita ambil sejak coolant temperature, dia punya data. Oke, coolant temperature sekarang 94, tadi 97. Kita coba start engine, kita tengok nih suhu nih nanti sama ada dia kekal di situ ataupun dia tambah naik ataupun dia turun. Kita sudah lepaskan belting. Bismillah. Oke, kita tunggu sekejap. Di mana dia punya suhu? Lepas itu kita coba berjalan, kita coba tes jalan. Oke, kita coba jalan. Sama ada suhu nih semakin naik ataupun dia menurun. Sekarang dia turun 91. Saya tiada tambah air ya. Saya cuma lepaskan belting aircon sahaja. Kita coba jalan 1 round. Tengok macam mana. Kejap. Ada orang datang. Kejap, Cik. Aku pusing 1 round, Cik. Cik, parking di dalam lah. Ya. Mitsubishi Lancer. Oke, kita coba 1 round. Tengok nih suhu. Sama ada dia masih last suhu 97 darjah Celcius. Itu last suhu terakhir. Sekarang kita kasih jalan dulu sekejap. Tengok suhu tuh. Adakah dia masih 97 ataupun dia semakin naik ataupun dia turun. Ini owner nih sudah banyak keluar modal. Masalah engine panas. Oke. Kita pusing dulu 1 round. Sebab kalau ikut kan radiator sudah servis, termostat tidak dipasang, tiada alasan untuk engine ini panas. Gitu. Sepatutnya dia sentiasa sejuk. Sentiasa sejuk nih tidak bagus untuk engine sebenarnya, tapi untuk mencari punca masalah kan, punca kenapa dia panas, memang kadang-kadang kita buat step by step. Lepaskan termostat, hantar tangki servis, tambah minyak. Biasanya kita buat begitu. Tapi ini lepaskan belting kereta ni memang rasa ringan lah. Bunyi engine tidak terlalu kuat. Oke. Saya parking dulu sekejap. Sekarang suhu sudah 81 darjah Celcius. Nih. Dari 97 dia turun ke 81 dan turun lagi 80. Oke, kita parking depan rumah. So, ada customer hantar kereta minta tolong cek, jadi kita parking dulu sini. Tuh, Mitsubishi Lancer. Oke. Suhu 80, 79 dan semakin turun. Kesimpulannya Isuzu nih masalah aircon. Sebab kalau mau quick battery.
Sebab tadi dari 97 darjah Celcius nih suhu engine nih masa pasang belting aircon tuh, bila aircon mula-mula hilang terasa tidak sejuk, suhu engine tuh dia boleh sampai 97 darjah Celcius dan sangat panas. Patutnya engine kalau kereta yang tidak menggunakan termostat dia tidak boleh mencecah 90 lebih. Dia di bawah tuh, dia di bawah 70. Begitu. Macam sekarang, macam di Max sekarang nih dari 97 dia turun ke 79. Nih masalah kompresor aircon. Kita biarkan dulu dia hidup. Nanti kita tengok lagi data yang terakhir dia boleh sampai berapa. Biarkan dia hidup. Ini ada customer Mitsubishi Lancer leaking. Kuat kali leakingnya, Cik? Tidak juga, tapi Masalah di lantai itu, di rumah tuh. Ya. Saya sudah cuci tadi nih, sengaja supaya dia nampak di mana atau di mana ada lagi kan. Oh, oke. Oh iyalah, kuat lah. Tuh ada basah. Sudah tembak bawah nih lah. Bawah tuh enggak, saya tembak di atas saja. Oh, mau jack dulu, Cik. Memang basah lah di bawah. Cuma saya takut nanti kalau ada engine udah habis kan. Lagi parah. Tadi pagi ada cek. Banyak nggak? Masih ada lagi. Oh, masih banyak lagi lah. Banyak lagi. Oke. Mitsubishi Lancer, engine leaking, bagian bawah tuh. Nanti kita cek dulu. Kita tengok apa puncanya. Tapi yang ini saya mau tengok dulu update terkini. Oke, 79 darjah Celcius. Oke lah. Maksudnya dia sudah tidak tinggi. Tidak setinggi yang tadi. Yang tadi tuh dia boleh sampai mencecah 97 darjah Celcius. Oke, ini masalah kompresor aircon. Alhamdulillah di Max nih selesai. Nanti kita bagi tahu owner masalah kompresor aircon. Suruh dia bawa di kedai aircon. Nih kompresor aircon masalah. Goyang. Oke. Tengok tuh berkarat. Pula kan? Oh, dia punya magnet clutch tiada nut. Tiada nutnya. Tuh dalam tuh tiada nut. Magnet clutch tiada nut. Jadi magnet clutch ni dia jalan tidak cantik, dia banyak free. Jadi bila belting bawa dia berat, dia boleh kasih panas engine. Ini terpaksa hantar kedai servis aircon. Oke. Tadi saya sudah kasih hidup lama, tapi bacaan scanner tuh saya tidak dapat tunjukkan sebab scanner tuh weak habis. Jadi bacaan terakhir semasa saya selesaikan tuh Mitsubishi Lancer tuh sudah settle. Saya pergi tengok balik bacaan terakhir tuh dia boleh sampai 87 ataupun 88 darjah Celcius masa parking. Sepatutnya kalau tiada termostat, radiator sudah servis, sistem air sudah cantik, suhu tidak boleh sampai ke 80 lebih. Dia di bawah tuh sebab tiada termostat. Jadi saya jumpa lagi satu masalah, itulah saya buka cover valve. Oke, untuk aircon tuh kemarin ada ternampak berkarat kan. Rupa-rupanya kompresor aircon ni dia punya magnet clutch dia tiada ball nut. Di dalam ni dia ada satu ball nut tu berkarat sudah. Patutnya dia ada ball nut tu yang menyebabkan kompresor aircon ni dia banyak goyang. Lagi satu magnet clutch pulley ni dia punya penutup ni kalau kita mau buka tidak boleh menggunakan tangan. Mesti guna puller, penarik bearing tu ataupun penarik pulley tu baru boleh tercabut benda ni. Ni memang sudah lama lah hilang dia punya nut tu berkarat. Jadi kenapa masa on aircon engine boleh naik panas? Mungkin kompresor ni dia banyak free, dia tangkap tidak cantik tu yang menyebabkan pulley di belakang ni berat. Tuh, ini antara salah satu sebabnya. Jadi nanti kita coba pasangkan ball nut, tengok kompresor aircon ni masih boleh diselamatkan atau tidak. Kita coba pasang nut. Kalau masih bermasalah, suggest owner tukar satu set ni lah, mungkin bearing dalam pun rosak. Oke, ini kenapa saya buka rubber valve.
Ini saya dapat kesan valve terlampau fit. Itulah enjin ni, dia ada dua masalah. Satu, enjin selalu naik panas. Lepas tu minyak enjin hilang, sedangkan tiada leaking. Enjin memang tiada leaking. Hose breathe pun tu di penutup cover valve tu kan nampaklah cantik. Dia cuma wap, tidak kuat. Tapi kenapa minyak enjin boleh hilang? Bagi saya sebab enjin terlebih panas. Itu yang menyebabkan minyak enjin boleh hilang. Sebab ada dua sebab. Satu, kompresor aircon. Kedua lagi, valve ni terlampau fit. Bila valve terlampau fit, enjin ni sebenarnya panas. Itulah, kereta ni sudah buat semuanya, bahagian sistem air masih dia panas sebab salah satunya valve ni fit. Okey. Untuk Isuzu ni, Isuzu 4JK1, 4JJ1, dia punya valve clearance ni sini. Ini dia punya rujukan 15 mm, 0.15 mm. In dan exhaust. Ni. Ini 0.15 mm. Okey, kita cuba. Kita coba ukur dia. Timing saya sudah kasih ngam. Maksudnya silinder nomor 1 ni free, exhaust dengan angin free, exhaust free. Okey. Jadi ngam timing lah. Kita coba masukkan ni 15 mm. 0.15 mm. Tidak masuk, dia sangat fit. Sangat fit, tidak masuk. Okey. Ini pun sama. Ini pun sama. Sini pun sama. Okey, semua fit. Okey, kita cuba gunakan 0.10 mm. Kita coba pula yang lebih tipis, 0.10. Okey. Ini masih fit. Ini pun fit, tidak masuk. Ini pun sama. Ini masuk 0.10. Satu ni dia masuk. Okey, yang lain kita coba pula 0.05. 0.05. 0.05 baru dia masuk. Nih baru dia masuk nih. Okey, maksudnya valve ni terlalu fit. Jadi enjin berat, enjin panas, sebab valve terlampau fit. Masalah lagi kompresor aircon. Ini mungkin 30% lah dia bagi tu panas enjin. Tapi ini yang lebih tinggi sebab bacaan masa parking tu dia boleh naik sampai 80 lebih darjah Celsius. Tapi tempo tu ada lama sikit lah berbanding masa kita pasang belting aircon ni. Kalau pasang belting aircon ni, parking dalam masa 5 minit dia naik panas. Mesti mau rem minyak baru dia boleh turun sikit. Semakin lama semakin parah sebab ni semakin kuat. Jadi sampai satu tahap berjalan pun dia naik panas. Jadi dia ada dua sebab. Okey. Semoga bermanfaat lah. Okey. Macam mana saya mau adjust ni? Saya mau kongsikan. Kita modify ni box panah. Ni saya modify box panah sebab ruang ni sempit. Kalau mau luas buka lagi ni injektor. Biasanya kalau buka injektor kita takut dia punya wasir di ujung tu, nanti kupa wasir takut nanti tembus. Jadi jangan kacau. Jadi caranya saya gunakan box 12, saya modify dia, saya grind. Okey. Saya grind. Lepas tu ini saya sepanas 19 pun boleh, tapi kalau mau lebih kemas saya gunakan pembuka plug. Pembuka plug sebab di sini ada untuk sepanah. Saya modify kayak gini, masukkan sini box 12 tu. Lepas tu ni screwdriver masukkan dalam. Lepas tu sepanah 24 pusing. Okey. Ni memudahkan adjust valve untuk Isuzu. Saya modify dia. Okey. InsyaAllah kereta ni masalah panas, masalah makan minyak InsyaAllah selesai. Sebab kita sudah jumpa dia punya masalah. Semoga apa yang saya kongsikan ni panjang lebar ni mudah-mudahan bermanfaat lah. Okey, assalamualaikum.